Perché mi deve laggare madonna Ci ho fatto 50, 51, 52, 53 Ma tua mamma Il mio cane abbaia E io lo so E niente Si Ho finito sunburn L'ho anche fluccato Godo L'ho fluccato dal 53 Godo Ma poi Edo porta fortuna C'è Edo che porta fortuna Che ci posso fare Grazie Edo Ma Edo fortissimo Edo fortissimo All'incirca 2.000 tentative Edo fortuna